Oke guys, di sini saya akan memberi tips cara menghilangkan penyakit, yaitu penyakit batuk berdahak atau lendir pada paru-paru. Langsung aja, yang pertama ini kita gunakan jahe. Jahenya udah kita cuci, kemudian kita iris kecil-kecil. Ini adalah salah satu cara untuk menghilangkan penyakit batuk berdahak atau lendir pada paru-paru. Ini guys udah kita iris. Kemudian selanjutnya langsung aja kita rebus airnya. Di sini kita masukkan airnya 1 cangkir. Kemudian kita masukkan ininya guys. Kita masukkan jahenya yang udah kita iris tadi, kita masukkan jahenya. Kita tunggu airnya sampai mendidih. Sembari menunggu airnya mendidih, kita langsung iris aja 1 buah lemon. Kita iris menjadi 2 buah bagian, menjadi 2 buah bagian. Ini untuk kita peras nanti. Oke guys, sepertinya air tadi yang kita rebus udah mendidih. Sekarang langsung aja kita masukkan ke dalam cangkir atau gelas. Kita masukkan lemon ini, perasan lemon kita masukkan ke dalam ini. Kita masukkan. Ini sangat bagus guys untuk Anda yang sedang mempunyai penyakit batuk atau batuk berdahak. Kita kan malu kalau lagi deket teman, kumpul sama teman atau sama siapa, kita mengalami batuk berdahak. Ini adalah salah satu cara untuk menghilangkannya. Ini sangat mudah, kalian bisa mengkonsumsi ini 3 kali sehari. Minumnya juga nggak usah terlalu banyak, 2 sendok aja ketika minumnya. Terakhir kita aduk. Oke guys, jangan heran kalau penyakit batuk pilek atau batuk berdahak Anda hilang dengan cepat menggunakan air ini. Dalam bahasa Indonesianya sih bisa disebut lendir pada paru-paru. Oke guys, selamat mencoba di rumah. Ini airnya udah jadi, langsung bisa dikonsumsi.